Gerabak gerbuk di kampung aneh, nggak tahu di kampung ada yang punya. Oh, jadi di kampung Rolele sini ada yang punya. Ada yang punya, Bang, sembarangan, Bang. Saya, Bang. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane itu kayu dibikin papan. Maksudnya, Bang. Ini rombongan datang dari mana, mau ke mana? Tapi yang namanya lo kampung Rolele kudu sopan. Waduh, Bang. Ini begini aja, Bang. Iya, Bang. Kalau makan sekutang di tempat orang kondangan, jangan lupa duduk di atas kursi. Maksud lu? Ini saya mohon maaf datang sama rombongan lupa ngucapin kata permisi. Iya, Bang. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang. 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 Maka kue ini matang tengari jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Maksudnya? Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, emang belum dikasih tahu, Bang Abi. Waduh, belum kasih tahu lagi. Ayo. Ini begini, Bang. Iya, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Anggi yang ada di dalam, nggak bakalan nih. Jauh banget nih, Bang Abi datang kemari. Oh, Bang Abi datang dari jauh lantaran kampung ayah lantaran perawan, Bang. Jauh. Bang, burung duri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemari lantaran perawan, emang di kampung abang cewek gak ada yang cakep. Buset, sembarangan. Iya. Belum tahu tempe. Oh iya. Bang, di sebelah sini mah, Bang, masalah perawan jangan ditanya, Bang. Maksud lu? Kalau nenek-nenek aja pakai legging, wadah. Cakep. Wah, cantik. Udah pedang doer. Terusin, Ayo. Bang. Terusin tuh. Ayo udah terusin, udah semangat dia, Bang Bang, Abi. burung nuri jangan ditangkap. Iya. Nanti burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung Bang Abi bukan kagak ada yang cakep, cuma Neng Anggi yang udah nyangkut di hati. Oh, sekarang lantaran Empo Anggi, gua tanya Bang di sini, Po Anggi ada dua, yang satu Po Anggi tukang nasi uduk, yang satu anak juragan gua. Nah, Po Anggi yang mana? Bapaknya siapa? yang tukang uduk kali ya. Bukan. Ah, bukan. Bapaknya siapa? Toto Rasmito. Bener Bapak Toto Rasmito. Lu yang salah. Ribet amat gua ngomong ini. Gua ngomong ribet amat Toto Rasmito. Oh, bener Bang. Atuh iya. Tidak salah. Jadi abang mau keras pengen masuk? Pengen masuk. Mau keras abang bayaran Bang Ade. Iya. Bang, sekarang pilih Bang, orang kampung saya Rawalele banyak jawara, banyak ustadz yang sembarangan masuk, Bang. Saya tahu, Bang. Bang, ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan gampang, tapi perlu persyaratannya, Bang. Oh, jadi kalau mau masuk kampung Rawalele kudu ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Kalau ke Tanah Abang membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang lu mau sebutin apa persyaratannya. Waduh, syaratnya banyak, Bang. Orang kampung saya cukup KTP sama kakak, Bang. Waduh, Lah mau nikah. mau nikah. Sekarang begini, Bang. Ya. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata jadi menantu, pasang kuping biar terang nih. Ada pengen Rawalele nih, jagonya satu persatu. Percaya anak Rawalele ini dia. Bang gua. Ayo, Oh, jadi kudu ngubuin jagonya satu persatu. satu persatu. Bang, Ya, jangan kata palang pintu, Ya. palang kereta dia yang gigitin, woi. maksud lu. Tuh, dia yang gigitin. Ya. Wah, sini lo. Kalau emang lu maunya begitu, sampai di mana nih Bang Abi jagoannya bakal nurutin? Oh, jadi Bang Abi bang keras, Bang. Lantaran perang pengen masuk sekarang begini, Bang. Bang, muka cemong main di empang, ikan sepat jangan dimatiin. Perkara kamu emang gak mau cepat. Nih, jago kita adu. Ikan sepat, ikan gabus lebih sepat. Nah, itu yang gua mau, Bang. Tong. Gua malu sama Bang Boy tuh. Wah, Tuh. iya, woi. Iya, ini gua juga yang turun ini. Bang, gua di Rawalele, gua kekenal guru, Bang. Guru. Guru prosodan. Masih gua Nih, kalah. di sini jangan malu-maluin Bang Boy. Wow, tenang, banyak saudara gua di sini. Banyak ada Pomila. Di sini kalau menjadi duit. Bang, jangan pakai marawis. Ganti. Bang, buset ini muka gua. Bang, puterin lagunya yang lagi nuan ikan dalam kolam. Ayo. Musik, musik. Agak, Bang. Buat. Tenang, Bang, juragan kita lagi nukerin. Enggak, sendalnya ketuker dong. Pegang nih kunci. Hidup di Nanori. Ayo pedot. Ayo. Musrik. Ini lu nonton, Toreng. Ayo empuk. Woi, woi, woi. Woi, woi. Woi, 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 woi. Woi, woi, woi. Woi, woi. Woi, woi. Lagi megang, ini dipukul. Mundur. Siapa mundur? Lu. Gak bakal mundur. Mundur silat tatakoni. Wih, lah, bahasa apa itu? What, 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 what. Oh, temen lu bego. Sial. Mundur, Bang. Ambleng amat ini. Tenang, tenang, ini belum ada yang ngerogok-ngerogok acan acan. Tenang di kampungan mari mah royal royal. Oh, duit. Enggak tahu apa. Kali batu. Wah, lu ngap. Lu ngap. Sial. Woi.